Kardom. Alcohol is injurious to health. Kadokave atum sitame hor ke itum along jun te hem dai kadokave atum sitame chinilo. Lasi bonsitame itum dak pini abangke scientific way pensi itum chethan nangji, mane hor kosonsi itum nai ok phalangno ma lapen itum hor kejun pen itum a future impact mepak pen ma lapen Karbi Anglong arat atum do-an sitame. Athema itum Karbi Anglong ke aphrang si itum connection do lapen non pu sitame itum aron along ke hor pen le ave ti itum sui le. Lasi hor abangke itum along ke connection do aphrang a history itum hakuku pen itum dam sitame hor abangke itum along history do. Lasi support pen sitame itum pini do-an sitame itum hor pen kopisi aphrang pen impact ma, itum along kopi pusi paphidun ma, lapen non a generation ove kimi atum sitame kopi pusi lahai hor ke-en ar ke-en lahai pen kheno ma, lahai an sitame itum along pini abang dak chini pame nang. Lasi video le pangcheng thu nang. Lake alam ta hok mati ko. Lalo. Neke chobai alam avepin lo neke. Lasi hor ke aphrang phrang hako ko-an 19th century pen sitame itum dak Karbi Anglong det kalilo. Lake itum hong along pen le itum langdam sitame hadak an sitame itum along ke hor ke nanglelo. Lasi itum along hor along pen kopisi kheno ma itum along first chini hina. Lasi itum majok atum sitame chinilo. Hor ke hin dak pi bonsitame itum along junbom atum sitame do. Lasi itum dak chini am sina. Lasi hor along kheno ke liver disease, heart disease, lapen ke certain cancer as well as alcohol use disorder si dak sitame tokdaklo. Lake ne kaningje puchot kalilo, laso alam kaningje ke lake itum along kheno lake liver henopo, itum along ke heart henopo, lapen ke itum along cancer sitame longpo, lahai lo, lapen lahai chot kelang itum along dopik lang bonsitame lahai ke ningje ke ne le kaningje puchot kalilo, kaprek atum sitame ningjelo. Ko-an expert atum, scientist atum sitame ningje dolo. AUD, alcohol use disorder, brain damage longpo lapen ke weaken immune system sitame henopo, itum along immune system ke hedi ne kake sitame than merlo, itum along e-ok along bemar hoi kachefight dun ahormu si itum along e-ok arlo dolo lake immune system. Lasi immune system aphan sitame itum along phalangno lap hor jun pen ke lapen cancer sitame kelong chance dolo si pulo lapen hor pen ke itum along kheno ason do. Indus Valley Civilizations pu itum aphrang hako hako pen itum along hor nangklang cheng ladak India along sitame itum along first civilizations, mane monit nang, mane kachobuche cheng itum India along ladak civilization 3300 pen ke 1300 BCE si itum along dak nangklang chenglo ladak Indus Valley Civilizations pu itum India along, mane itum along dak kachobuche cheng India jagat along monit atum pu nangklang, laso si itum along nangklang ke lake hor sitame nangklanglo laso si, lasi laso hor na hor nangklang ke BCE mane. Lapen ke itum along Mughal era 1526 lapen ke 1857 hatala lapen ke distillations widely used by the 19th century. So 19th century ahut an abang itum along distillations pen non pu-an itum along nanglerok an sitame itum along hor along pi ajati dolo. Lasi hor along lake beer, rum, brandy, sake, lapen ke fertiles, wine, beer, lapen ke bong, lapen ke liquors, vodka, gin, absinthe, ho met, kachaka, liquor 43, wine, whiskey, tequila, cider, sparkling wine, lapen ke liquor, coffees, lapen ke rice wine, la non itum along Karbi atum use bom, lahai an sitame itum along lake rice wine si pulo mati, lahai an sitame laso ambol pensi hor saidelo, an lasi itum English pen langdam te la-an ke ethanol si pulo, ethanol pu ke si hor lasi itum along ethanol lapen methanol pu do, lasi ethanol le ka hor aphan lo lapen methanol sitame hor along sitame itum along methanol sitame form thek. Te form along mane ke lasi isi natural hormu lo, ladak hor nangman cheng pen ta ethanol sitame man. Also ke-ong laso ajoine si monit atum aphrang sitame damjui te hak abang ke la local hor along kejun pen abang ke. Ladak difference ma itum ethanol pen methanol ason sitame chini ma. Lasi ethanol along ke lake C2H5OH pusi pulo chemical abang ke, science pen langdamlo pulote lake lapen ke carbon dioxide, hydrogen, lapen ke oxygen, hydrogen ahan sitame dolo. Lapen itum along lamte illegal abang ke methanol, methanol along ke lake CH3O3, lahai ke danger saitelo sop lake. Jongsi itum hor junlo, hor junlo pute itum ok along koson lo laso hormu dam puke. Lasi first itum hor junpo lake lang, mane lang pinang mane di hor abang ke lasi itum lang ason lasi anum ason alom so bolong dampo ladak pen sitame direct hojom nanglang pu avelo, ke direct si itum abang ke ekdom pura lutsai bo. Itum abang ke la, example la hor kejun atum abang ke la an choche te direct sitame ingri dap pik dodo lasi. Laso abang ke itum along direct sitame hala ok arlo si damsai pu lake. Dampo laso abang ke avi along hoi dam dam rulap. Avi along lo first ke itum along liver impact po. Liver along det pen te itum along small intestine along dampo. Det pen itum along brain along dampo last abang ke. Lasi brain along sitame dak itum along dopamine release di. Lahai dopamine release along ta nerve system along ta itum along phalangno lap pa disturb nang lap hor abang ke. Bisi lo te itum along chethe abang sitame pa stop thek. Phu along, tarlok along dampo lapen ke itum along liver along dampo lapen isi abang ke itum along ivi along dunpo. Hor kangri si paman det tila them le aphu along disturb nang lappo nerve system along ta lasi ke dak abang ke acid si dam umur di. Lasi lahai po, monit atum Aphu seme ekdom pura mathak se titilo, unconscious te titi. It bang long dampo ethanol abang ke la slowly mane pijo pijo pen la itum along signal hedi la brain along signal, nerve cell to lahai an seme itum along ekdom pura phalangno dam lapo. Lasi this lead to lake itum along kopilo sepa abang ke la relaxation lapen reduce anxiety. Itum along lahai ano pute itum along relax feel po, mane ekdom dumi sin jin ason po lapen ke itum along ekdom kematha kesung an seme itum along ave lapo, kematha kesung an seme itum along ave lapo lahai. Jongsi la support mane pa-relax nerve system along pa-slow down kori dam lapo la hor lo pute. Itum along slower reaction times do-i, mane bang nangki te ha, biya di mane bang nangki det seme aphi an arjulong rong ti, lason confuse seme dolo la hor jun lo te laso a nerve system along itum along pa-slow down ong det ti pulo. Judgment pen bang seme judgment kori po, mane henu to jat seme ekdom ho pen thap ang phru po lason lo, laso a brain nerve system along se pa-slow lapo monit ha. Lapen lason lo mane confident pa system seme arlo ekdom pabang lapo lason. Che balance thekthek po, lahai seme control loss lapo. 44.90% ama ke itum a-liver si mane pa-breakdown lapo ethanol itum jun lo pute. So ethanol abang ke first ke-breakdown ke liver along si break dampo. Lasi first liver ke-break lake 4.90% a break po la, det pen te ethanol one drink along si power an si itum along ta control choi lapen jongsi bisi lo pute itum along seme mane liver seme damage det po, heno dak po. Si ajak atum pupu me di mane hor ke asas pen jun seme dohai pu di, osomar than atum chomi anghu pen pin chot di te itum along hor po mo itum along danger pen lake scientific seme non research ke kori alangtum seme ke-proof pamelo. Laso te misunderstanding si dokok lo si pulo pen non seme alangtum ke research kori pamelo. Lake long pamelo a-proof seme nangtum seme screen along seme theklongji. Lahai an seme a-proof kelong pamelo ke scientist atum nele kaningje palam lo. Lasi laso apor an seme chini pame pen scientist atum seme hor abang ke asap sobat kejun pen seme henopiklo lasi. La-an pen seme ok aphan heno dopiklo lapen ke hor pon abang ke mane lachot ke le itum along brain mane ejakong hedi lason ke matha decision making lahai an seme heno lapo lapen ke itum along e-brain along si phalangno dam lapo lapen ke itum along keplangno ke aphi alam lo chilu thurong po lapen apo apai atum non punon, non kejun det atum punon mo aphi future atum aphan osomar aphan abang ke pasung pon an lo la mane chingthur thekthek lo itum abang ke. Lasi even though hor kejun atum abang ke chingthur dun sungpik lapen hor kejun lo pulote latum abang ke un-e lo lapen abisi asap sap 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 seme heno dak ke akit pele itum along jun seme heno si scientist seme proof pamelo ke. Lasi dak pen seme mane abidam chedam chetpo, mane ok seme heno dopo, mate athe mane ethanol si itum along jun mati di. Lahai gases pensi. Lasi lahai an seme danger nai hormu lo ke itum pirthe along latum langdam seme. Lasi laso apor jun chejun chesi ahem la heno lapo, chitur lapo, unconscious det po, jat chini lo, mane lason lo. Alangtum relaxation feel po, ako dopamine along ta hit dampo, mane iphu along dopamine pu do di, mane laso apor jun te mane pleasure feel po, mane itum along ning charong ason dopo. Lasi laso hor jun lo pulote ako la-an si junthu meme, junthu meme, first ke asap sap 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 po aphi ke itum along brain along ke na mane hang bom po high quality nangcheji pi di, mane son drugs son lo. Example la non son la-an cholo te so dose pen ke first ke kejun cheng ke ekdom arki hampo, interest dopo, anxiety feel hai an seme itum ave lapo. Ako jongsi laso apor jongsi ako enver enver lote ako lapen high demand thupo itum anxiety itum brain cell lo abang ke. Lasi laso apor abang ko la-an si consume thu nangpo mane en thu nangkok po, ako en thu o o po mane son mesi dikdet po ke bisi bisi dose po ke lo liver along ke itum one drink pen 1 hour si unchot pusi pulo. Lasi laso apor seme itum along bisi jun lote laso brain dak itum along a-liver seme control ne det po. Lasi itum along keso athai abang do itum along lungs cancer lapen ke itum along liver damage dopo, kidney cancer lahai an seme itum along mane laso hormu si itum kephodun hor pen seme. Lasi itum along aron abang ke hor en det pulo aphrang pen seme en nangne pu kali lo, bot seme en nangpo, bot seme hor pon abang itum kachiri ning kenangsot lo labang ahok pen mainly lo. Un-e junje det seme lo, sasvet seme athe mane hor pon abang ke not only lachot ke le ke-impact dopik la. Lachot lo, itum along hem ta pa-impact po, emena body ta pa-impact po, lapen others ta pa-impact po, lapen osomar ta pa-impact po, lapen emena kesung chepaso po, laso keso seme osomar an tame kelang nangpo, halatum an seme responsibility dopo, lalo lasi ha an seme itum along hor abang ke heno pame, lasi sasvet jun ning abang non nangthan seme itum along lake chokche lo. Athe scientist atum si research long pamelo non 2025 an abang ke. Lasi itum along la hor pon abang ke itum Karbi Anglong ke pakom nangpo, kadokave atum seme pen pachingthur nangpo. Athe mane itum along hor jun bom nangte itum Karbi Anglong ke aphi si dam bom pulo laso abang ke. Lasi itum along ke charli chejap pon nangpo, non ove kimi atum seme lapen ke kejun det atum seme che-control nangpo, lahai lo. Lasi hor pon abang ke itum along pini pen ke pe-stop nang lapen laso video seme an seme share tha itum Karbi Anglong do-an seme. Lalote kadokave seme chinipo, kachini atum seme lapen ke kachiri aphan si pabor-i aphan si bor-ilo, lapen kadokave amonit atum seme bor-ipo si ning thelo. Lasi pini video la-an helo, mo prek video la-an si a-video kimi vanthui, kardom.